Siang 15 sih. Siang 15.000. Enak ATM apa enggak? Enak ATM apa? Enggak. Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk dulur-dulur orang dimanapun berada. Jumpa lagi ya siang ini bersama Cak Nure Dewe. Kali ini saya berada di Desa Talok, dulur. Tepatnya saya berada di depan pintu masuk dari markas Wisata Audio ya. Tuh, tampak di depan itu sudah tertuliskan Jalan Manggis ya. Terus juga ada banner di sini. Nah, ada banner dari rokok yang mensupport Wisata Audio. Terus insya Allah ada hiburan ya nanti malam. Kalau nggak salah hiburannya itu apa ya? Kesenian ya, Songgoroto, dulur. Tampak banner kuning itu. Songgoroto tepatnya berada di markas dari Wisata Audio itu. Oke, langsung saja kita coba sepil ke sana, lur. Ini untuk arahnya, lur, itu pertigaan dari Sedayu Dampit ya, langsung menuju ke utara ke sini. Hanya beberapa meter saja ya. Dekat dari Indomaret itu, lur. Lalu belok ke kanan ya, kalau dari selatan. Kalau dari arah utara, dari Desa Bokor ya, ke selatan. Terus berada di sini, Jalan Manggis, langsung masuk ke timur. Oke, langsung saja kita ke depan atau ke lokasi. Tampak gini sudah ada garis-garis buat lapak ya, dulu. Acara di sini loh. Di sini sudah ada barikade. Ya. Sepertinya dipakai buat ruang FUH. Oke, dulur, nah ini tampak panggung dari acara Blisat Nanti Malang, lur ya. Acara ini Songgoroto gitu. Nah, untuk alat musik-musiknya juga sudah berada di sini. Satu pickup full ini, dulur. Ada gamelan, ada kendang, juga ada apa aja ini, dulur ya. Yes, perlengkapan kesenian kuda lumping gitu. Ya. Full ning kene, nek jaran-jaranane pun wis ning kene, lur. Tinggal caplokane wis ana kene, lur. Lah iki sing gawe nutuk-nutuki ya. Nutuki pagar betis atau barikade gitu. Ya. Nah, ini untuk Blisat sendiri, dulur. Nah, penataannya seperti ini. Nah, sepertinya untuk Blisat memasang subwoofer apa ini? Victor sama Faster kalau nggak salah. Nah, kita coba lihat ke depan ya. Untuk linre pakai yang seperti biasa 212, dulur ya. Satu tweeter, 2 speaker itu. Yang di atas ada 8 ya. Terus di sini ada beamnya, lur. Beam apa parlet ini? Oh, parlet beam ada, lur ya. Untuk beamnya dipakai di ujung paling belakang sana ya. Untuk beamnya ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 beam. Panggungnya gagah, dulur ya, meskipun enggak terlalu kecil ya. Nah, ini pas gawe acara jaranan nih, lur. Blisat Audio. Parlete enek pirlo parlete iki. Sik durung mari parlete, dulur ya. Oke, kita sepil ke sini ya. Box factornya, dulur. Terus yang di atas ini box faster. Kombinasi 2 box, dulur ya. 18 inan semua ini, tapi beda box atau beda penempatan. Yang di bawah ini agak besar, yang di atas agak kecil. Tapi untuk suara tahu sendiri lah Blisat bagaimana ya, dulur. Seperti ini. Ini untuk speaker dari SPL sendiri ya, dulur. Seperti ini.
Kita sebut dari dekat ya lur ya. SPL. Kalau yang box lama Faster tuh angin-anginnya agak kecil ya. Boxnya sampai seperti ini lur. Triplek lapis atau triplek horek lur ini ya. Grille pun ya nayang-nayang iki lur. Wayahe apa ini? Wayang ngejati maneh. Iki grille. Terus untuk yang Vector yang box terbaru ya iki angin-anginnya gede. Nah, terus di dalam juga ada apa namanya ini? Grill. Grillnya di dalam agak besar untuk longgangannya ya. Untuk speaker nggak kelihatan ya kalau yang ini tertutup sama spon. Faster series sama Vector ya, kombinasi bisa nanti malam. Nah, terus ini untuk perkabelan ya. Perkabelan ini full memakai SPL ya. Pakai SPL audio seperti ini. Box Vectornya 8 ohm. Itu kita sepil untuk powernya ya, pakai yang berapa itu, mau pakai yang 30 dulu ya, SPL audio TD 30.000. Ada 2 unit sepertinya dipakai buat ngangkat subwoofernya ya, karena satu power ini mengangkat 4 kotak atau 4 box. Kalau double itu 2 subwoofer dulu ya. Jadi yang atas ini pakai yang ngangkat yang Faster, yang bawah insya Allah ini ngangkat yang Vector dari Blizzard. Terus untuk lenre ini kok akeh men. Canon NR 8004D sepertinya dipakai buat Twitter ini ya, nggak salah. Pakai buat Twitter. Terus yang ini dipakai buat speakernya ya. Ada 3 unit ini ya. Ada 3 unit SPL 20.000 seperti ini, Blizzard audio. Jangan lupa untuk nanti malam lur ya hadiri di sini. Nanti kita coba tanya-tanya tentang harga parkir sama HTM-nya. Untuk panelnya pakai panelnya JRT ya, JRT audio sotok beranjang. Ya, kita coba sepil yang di sebelah sana dulu ya. Itu kru-krunya masih istirahat sepertinya. Panggungnya 80% sudah selesai dulu ya. Tinggal pernak-pernik saja ini. Tertidur. Yang di sini sepertinya sama lur ya, pakai 30.000 TD ya, 2 unit ngangkat 4 speaker, 1 power ngangkat 4 speaker. Terus panelnya yang ini gede banget ya. Terus untuk yang di sini tetap sama menggunakan 20.000 ya. Terus ada DLMS juga lur di sini ya. Itu dari SPL Audio DP4088F tipenya. Penampakan dari belakang seperti ini. Terus untuk yang atas begini dulu. Blizzard audio. Padahal infone parkir karo anu ya apa iki? Parkir kayak siang 15 sih. Siang 15.000. Enak ATM apa enggak? Enak ATM apa? Enggak ada. Konsepnya ini kayak apa hari ini? Konsepnya berot dhisik. Buat mari berot terus sarana. Terus sarana. Berot dhisik, Mas. Enak ceksone kok enggak ini, sore. Cek Sony ya sore. Ceksone sore. Terus dancer piye? Oh, ready. Yo dhewe-dhewe ta. Hargane. Tak kira lek ono siji-siji ta loro. Ini kok dancer tapi ngelompok tapi. Oke dancer teko. Menghadiri ini.
dancer dadakan. Jangan lupa untuk dulur-dulur yang pengen dancer di karnavalan bisa hubungi di Cendol Listrik ya. Ini. Oke, seperti itu dulur ya untuk info parkirnya. Siang seperti itu, malam juga seperti itu. Ini untuk perkabelannya. Soundmax. SPL ya. Semua SPL toko Itali. Kabel Itali. Oke dulur ya, seperti itu untuk informasi dari Blisat Audio yang nanti malam ada acara Songgoroto dulur ya. Jangan lupa untuk menghadiri, lokasinya di Desa Talok dulur ya, di belakang dari POM atau SPBU Talok. Lebih tepatnya di belakang dari apa itu KUA Desa Talok dulur. Oke, dulur terima kasih sudah mengikuti terus di channel Cak Nure Dewe. Kali ini akan kita sambung di video berikutnya dulur ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.